Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna bil fahmi wa tudi'u lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lam innaka anta 'allamul ghuyub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqul mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darin amin. Faslun 'alaika ya akhi bi islahin niyyati wa ikhlasiha wa tafaqqudiha wa tafakkuri fiha qabla ad-dukhuli fil amal fa innaha asasul amal wal a'malu tabi'atun laha hasanan wa qubhan wa sihhatan wa fasadan. Qad qala sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Fa'alaika alla taqula qawlan wa la ta'mala amalan wa la ta'zima ala amrin illa wa takuna nawiyan bidzalika taqarruba ila Allah wa ibtigha'a thawabi alladhi rattabahu subhanahu 'ala al-amri al-manwi min babil minnati wal fadl. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita masih diberi kesempatan berhadir di dalam majelis yang mulia ini, majelis salawat kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Setelah sebelumnya kita di minggu yang telah lewat kita telah merayakan daripada tahun baru miladi 2021. Alhamdulillah, dengan artian kita telah mencapai umur kita dipanjangkan sampai tahun 2021. Itu berarti maknanya juga umur kita semakin berkurang. Maka disinilah kebanyakan orang lalai di dalam tahun baru ini. Mereka merasa hidup mereka itu masih lawas, padahal itu sudah wanti-wanti artinya kewaspadaan bahwasanya umur kita berkurang aja, dan juga umur bumi pun berkurang. Tidak tahu sampai mana tahunnya ini, kena sampai 2000 berapakah terjadi kiamat. Yang penting mudah-mudahan di waktu terjadinya kiamat itu kita semuaan di dalam husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Amin. Sekarang kita membahas di hari ini tentang masalah niat. Sebelumnya kita sudah membahas tentang masalah yakin. Apabila sudah kita yakin di dalam beribadah, tinggal sebelum mengerjakan ibadah itu niatnya pulang. Karena bisa jadi ibadah yang bagus, ibadah perbuatan baik, tapi niatnya yang tidak baik, maka amal yang baik tadi jadi apa? Maka amal yang baik tadi jadilah amal maksiat. Bisa saja ketaatan karena niatnya kada baik menjadi maksiat. Misalnya sembahyang, tapi di hadapan orang inya sembahyang ini niatnya baarai, jadinya inya pembagusnya sembahyang, mentang-mentang sudah belajar, mentang-mentang, atau misalnya di hadapan orangnya ini bisi anak binian, jadi baarai-arainya, jadi jadinya aku khusyuk sembahyang supaya kena abahnya melirik ke aku, dijulungnya ajar anaknya lawan sidin. Niatnya apa itu? Kada baik ya kan? Kada baik. Padahal ibadahnya sembahyang, tapi niatnya nang kada baik. Karena itulah sembahyangnya tadi menjadi tidak diterima. Nah, jadi kita bujur-bujur tentang masalah niat ini. Di dalam hadis sudah disebutkan Nabi, ada 3 orang paling pendahuluan masuk neraka. 3 orang ini siapa ujar Nabi? Orangnya penghafal Quran, yang kedua orang sugih, dermawan, yang ketiga pejuang di jalan Allah, jihad berjuang. Tapi anehnya kenapa jadi masuk neraka berdahulu? Padahal ini penghafal Quran, orang sugih pak, dermawan ya kan? Dermawan. Nah seekongnya lagi orang yang mati fisabilillah, mati di kiau. Orang tadi yang penghafal Quran di kiau,
Ujar Allah Subhanahu wa taala, aku memberikan nikmat kesehatan, kepintaran sehingga ikam kawa menghafal Al-Qur'an. Ujar Allah taala, napa nang ikam gunakan nang nikmat nang ku beri tadi, napa nang ikam gunakan? Ujar orang tadi, kisahnya nya kepada lawan Tuhan. Ulun ya Allah, ulun pakai gesan menghafal Quran, ulun pakai gesan mengaji ilmu, ulun pakai gesan ini. Ujar Allah taala, kadzabta, ikam berdusta aja. Amun sudah Tuhan menyebut berdusta, kayak apa kau mengalak lagi? Di paradiran Allah Subhanahu wa taala itu karada lagi nang kawa disogok. Lain kayak macam kita di dunia nih, kawa masih disogok supaya tutup mulut atau ada pengacaranya jarajin. Kalau ini kali bersalah. Tapi mun sudah Tuhan yang menyambat ikam dusta, kawalah lagi mengelak. Ujar Tuhan, ikam tuh jadi menghafal Quran supaya dipadahkan orang kami hafal Quran. Ikam tuh jadi mengaji ilmu agama supaya dipadahkan orang alim. Bujurai sudah ikam dipadahkan karena niat ikam nang itu. Niatnya apa? Supaya dipadahi orang alim, bebulang ganal, nang kayak kandang ayam ganalnya. Bebulangnya aja kayak kandang ayam. Bisa kayak kataran jurang lah bahasanya. Kataran kah katarak katarak tuh bahasa. Katarak tuh penyakit lah. Kataran ayam. Kayak kataran ayam jadi bulang nih. Supaya dipadahkan orang alim, jadi Tuhan dasar bujurai kepada orang alim. Yang manusia kada kau tahu hatinya, tapi hatinya tuh sombong. Ujar Tuhan bahwa nya neraka padahal orang alim. Niatnya tadi nang salah. Niatnya napa besan dipadahkan orang hendak beria, hendak ria. Karena dibahas ngaran ria itu apa di sini. Mudah-mudahan panjang umur. Nah, kita masuk tahun baru ini, nah kita niatakan mudah-mudahan kita kan ngarannya tahun baru. Nah, pajar tahun baru itu kita niatkan supaya memperbaiki pekerjaan kita, memperbaiki hati kita ini diperbaiki. Penampilan juga kada kalah ya kalah. Penampilan juga baik juga, hatinya bersih, pakaiannya bersih, tambah muhanya pulang bersih. Nah, komplit bener orangnya. Ujar guru bahari kan biar mencari laki itu jar nang hirang jar kalah. Tapi nang hirang jar, tapi hatinya bersih. Nah, mau kita nih kada alang-alang cari keduanya. Muhanya bersih, hatinya bersih, suci pulang. Alim pulang nah apa sudah ini nang alih dicari. Ada kekurangannya, cuma kekurangannya itu jurang bilang kawat ditutupi sudah. Nah, dari ada kisah orang anak kematian bini aja, dia menangis benar menangis. Jadi ada kawannya datang, ujar nang kawan tadi nang kayak pagarang ikam handak bini ikam aja, atau salah jar kawannya tadi ikam hakun lah aku cariakan bini nang hanyar pulang jar kawannya tadi. Jadi jar nang kematian bini tadi dia hakunnya, tapi nang kayak ini jar kriteria itu sifat-sifatnya nang bini nang hanyar nih. Jadi ujar nang kawannya tadi nah pagarang kriterianya aja. Batu jar nang kematian bini tadi aku hendak nang ini panjang bener. Jadi jar kawan sudahkah ya? Sudah aja. Jadi jar kawan mati aja dulu ikam. Di surga aja ikam mencari nang itu. Namun nang bujur-bujur sempurna kada di dunia nih pasti ada kurangnya. Nah, cuma jurang kekurangannya nih kawat ditutupi nang itu. Menutupinya lawan pasangannya juga. Nah itu kita kasih terus di sana orang alam hendak manuk kita kasih terus di sana. Niatnya tadilah. Betul. Yang kedua orang sugihnya nih pulang pemurah. Jadi ujar Tuhan, wahai hambaku, ikam ini sudah kuberi harta nang melimpah ruah. Napa harta nang ikam gunakan tadi? Ikam gunakan gesan apa? Ujar orang tadi, orang gunakan ya Rab gesan masjid, gesan untuk pesantren, gesan orang miskin, gesan orang fakir. Orang beri, orang habiskan berataan hartanya. Ujar Tuhan, kadzabta, ikam dusta aja.
Ikam tuh beberian orang supaya dipadahi ikam ini pemurah. Itu sebujur orang memadai ikam pemurah. Berarti ikam kada ikhlas karena aku. Ujar Allah Ta'ala, ya malaikat, wahai malaikat, buang ya, timbai hamba orang ini ke neraka. Datang orang ketiga. Orang ketiga ini siapa? Pejuang nang mati di jalan, nang mati mati di dalam peperangan. Jadi Allah Ta'ala, wahai hambaku, ikam ku beri tubuh yang kuat ini. Ikam gunakan apa? Ujar orang tadi, ya Tuhanku, ku gunakan desan berjuang di jalanmu. Ujar Allah Ta'ala, kadzabta, ikam tuh berdusta juga. Ikam tuh jadi berjuang di jalanku, ujar Allah Ta'ala, supaya dipadahi gagah pahlawan. Ujar Tuhan, ayo orang kubari aja nang maksud ikam tadi kubari, tapi ikam kada ikhlas karena aku. Maka ya malaikat timbainya ke neraka. Nah lalu ujar Nabi di dalam hadisnya itu menggarisbawahi, inilah orang-orang yang paling pertama kali diceburkan di dalam api neraka. Bukan orang kafir, bukan munafik, bukan, tapi inilah orang yang dijatuhkan ke neraka. Memang orangnya Islam, tapi ngaran Islam itu tadi apa semalam tuh dapat menyelamatkan kekal dari api neraka saja. Tapi kalau masuk ke dalam api neraka masih belum tentu. Menurut amalnya nanti. Kalau amalnya bagus, bisanya selamat dari api neraka. Artinya kalau orang sudah Islam itu, orang Islam itu artinya ini sudah mendapatkan tiket bahwa ini selamat dari siksa api neraka. Selamat kekal dari dalam api neraka. Di sini wajar sidin jam berapa ada? Jam 3:04. Berapa kita baca tadi baca dalilnya talawas. Membaca hizib hari Jumat lah. Hari Jumatnya memang lawas kayak hizib Sabtu, ini Jumat, Ahad itu memang talawas kena. Nang paling hadap Isnin akhir. Sanayan akhir jarang. Sanayan Isnin akhir itu paling handap. Sama paling panjang Isnin awal. Tapi kata Bapak bagus ya. Mengajar hizib hari Jumat ini ada di dalamnya itu sholawat. Nah apabila dibacanya di hari Jumat itu diberi Allah Ta'ala, setiap hurufnya diberi Allah Ta'ala 100.000 kebaikan. Setiap hurufnya berapa buting huruf kali akan aja disebuting huruf 100.000, bukan 100 saja, 100.000 sebuting huruf 100.000 kebaikan, 100.000 dihapus, 100.000 kejahatan, diberi 100.000 istana-istana yang ada di dalam surga. Maulah kita berisi istana tapi orangnya kada masuk surga, hendak ya Allah. Kada mungkin berisi tanah di surga atau berisi rumah tapi orangnya kada masuk, kada mungkin. Nah, alhamdulillah kita diberi taufik, artinya kalau membaca dalail. Minggu kena membaca burdah ya Allah. Kena paparak berapa minggu lagi kita membaca apa? Manakib Sayyidah Khadijah, mengambil berkat sidin, sambil meneladani kayak apa akhlak sidin lawan suami sidin, yaitu Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam khususnya bagi para ibu-ibu perempuan. Nah itu cocok benar membaca manakib Sayyidah Khadijah. Lelakiannya cocok juga ya Allah, yang mananya mencari yang kayak Sayyidah Khadijah ya Allah, yang sugi tapi barunya kada panggil nang bujang aja ya. Tapi kayak Sayyidah Khadijah, nah mencari sugi bunga sialah. Nah batu pulang waktu Nabi lawan Sayyidah Khadijah kada pernah bakal lagi sama sekali. Lawan Sayyidah Aisyah pernah tak lagi. Cuma kan mengarang Nabi lah, orangnya pintar ya Allah, awam menyelesaikan dengan senangan cara jurang bolak-balik tangan seperti itu aja sudah selesai sudah. Insya Allah mudah-mudahan di kawal kita meneruskan itu sampai kita meninggal sampai kita meninggal. Kayaknya nang meneruskannya siapa lagi anak cucu kita ya. Jadi jelasin di sini ya akhi bislamiyah, hendaklah kita wahai saudaraku memperbagus niat kita dan membersihkannya
dan selalu memerhatikannya. Dan kita pikirkan sebelum kita beramal, apa niat kita. Karena sesungguhnya niat ini adalah tiangnya amal. Amal akan mengikut kepada niat, baik atau jahat, dan secara sehat atau fasad. Bila niatnya bujur, amalnya juga bujur. Bila niatnya rusak, amalnya juga rusak juga. Dan niat ini ujar sidin diibaratkan seperti tiang. Rumah tuh bila kada betiang, apa artinya? Bisa roboh secepatnya. Nggih, ditampur angin atau semacamnya yang lain, atau apa? Atau gempa misalnya. Nah, lain langit. Kalau langit kada betiang. Nah, itu kekuasaan Tuhan. Langit itu aja sebagai atap, tadinya kada betiang. Nah, itu lain lagi. Kada dapat dipikirkan itu. Cukup kita merenung. Itulah kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat dulu kita perhatikan. Kita berhadir dalam majelis ini. Apa niat kita? Pikirkan niat di dalam majelis ini kita hadir berselawat ya Allah. Imbatu ibu-ibu nih arisan menjulung arisan ya Allah. Arisan mendengarkan membaca kita pulang. Nah, apa niatnya? Bisa jadi satu amal itu bisa berapa niat, bisa beribu-ribu niat yang ada di dalam amal itu. Pernah ada seorang yang soleh di rumahnya, lalu datang tamu mengetuk, tok tok tok, assalamualaikum. Orang soleh ini masih aja berdiam, kadang membukai. Betul nang tamu tadi mengetuk kedua kalinya, tok tok, assalamualaikum. Masih jadi kada berdiri. Nang ketiga kalinya diketuk tamu tadi, tok tok, assalamualaikum. Hanya dia usulin, waalaikumsalam. Hanya sih berdiri membukakan. Dia nang ketiga hanya sih membukai lawang tadi. Jadi ada murid sidin waktu itu nang hadir, bingung kenapa nih kada langsung dibukai tamu ada. Betakon nih bah gulik tamu tadi, betakon nang murid tadi lawan gurunya, wahai guru, ulun nih hendak betakon aja. Jadi kada apa-apa bila betakon, misalnya ada nang janggal dari guru tuh nah. Bukan berarti, tapi betakonnya bukan sangka buruk kada, tapi betakon hendak minta sir rahasia. Napa pekerjaan pian jadi kayak ini. Lalu ujar murid tadi, wahai guru, pian tadi kenapa kada langsung membukai lawan si tamu tadi? Nah, ujar nang guru. Jadi ujar guru tadi, waktunya mengetuk tuh nih aku memasang niat. Nah, hendak membuka itu aja ada niatnya. Hendak membukai lawan besan tamu ada niat sih. Jadi aku mikirkan niatku nya apa nah niatku. Pikirkan dulu. Habis sudah kalau niatnya hanya ketukan ketiga hanya sidin bukai. Niatnya. Padahal tadi apa? Membukai lawang aja. Bukai lawang aja. Apa niatnya? Nah, makanya kita dilajari berniatin macam-macam. Nah, kita nih dalam majelisnya nah diberi guru bahari pernah 70 niat kawat di dalam majelisnya. Nah, padahal kan niatnya kalau nang asasnya yang paling utamanya niat kita apa? Membaca dalail ya kah? Baca dalail lawan mendengarkan ilmu. Kalau sidin ada tambahan yang lain. Niatnya misalnya baca dalail. Ya lah. Itu nang pertama mendengarkan ilmu. Nang ketiga silaturahim. Nang kayak ini kan jadinya terkumpul nih. Nah, batu nang keempat bila ada nang kekurangan atau hajat kita kau menolonginya waktu di situnya meniatakan misalnya nang kayak ini nah ibu-ibu ada hajat misalnya ibu nih nang kada kau terpenuhi sidin kita kau memenuhi hajatnya lalu kita penuhi itu niatnya nang keempat bila jari niatnya sampai 70 batu pulang apa niatan jar kawa mengunjungi wali bisa jadi di antara nang bertani nah ada wali kada tahu pang ibu nikah wali Allah. Kada tentu nang pandai limo kani kada bisa aja nang dibuncu-buncu atau luar tuh bisa jadi wali. Ya, jadi niatnya aja niat di dalam hadir majelis itu ngajar niatnya itu aku menyelami wali. Nah, tapi ini kan karena kita ada protokol kesehatan nah. Jadi harus ada loh. Kalau pindah terjangkit ya lah, pindahnya aja udah banyak pulang nih hendak tahu pulang kayaknya. Belum beberapa malam tuh berjalan malam mencari makanan, nah polisi patroli di warung-warung nih. Gitu.
Kalau ini apakah pulang nih hendak terjadi apa pulang kan? Mudah-mudahan ya Allah. Hampir aja lagi nah, orang jarang-jarang pandemi. Ada amba dapat vaksin kan ampihan dah. Vaksinnya kan ada, vaksinnya ada di seberitaan dah. Seberitaan vaksinnya lah jar. Nah, divaksin. Wah, anu apa ngarannya kada berbiaya dari presiden gua? Oh, gratis lah. Presiden mendatangkan. Presiden bang berdahulu. Bila batis itu presiden berdahulu. Oh ini. Nolong. Disuntik aja kada nang ini kada. Oh, kada. Suntikan Macam-macam ini ya disuntik dalam jalan kalau yang di ini. Yang sini ya juga yang kan kemana-mana. Yang sholat ini Pak. Pernah lah. Ya kan bisa lagi. Kedua ini aja. Niatakan juga akan mudah-mudahan perkumpulan ini kalau menjauhkan bala menjauhkan bala niatakan bertanang gitu. Artinya niatnya tuh daripada sidin mengulahkan tuh kayak apa? Niatnya sampai atas itu. Ada dahulu kisah nih nang orang bujur-bujur berniat. Ada orang bahari kisah bertiga sama-sama pada hanyar kawin bertiga nih. Tapi kada beranakan, kada hanyar kawin. Lawas saya sudah kawin, cuma kada beranakan lagi nang bertiga nih nah. Lalu sama-sama datang ke orang soleh. Yang pertama ini niatnya, niatnya kita perhatikan niatnya yang pertama nih bujur-bujurnya mengambil berkat orang soleh nih 100% niatnya mengambil berkat. Mudah-mudahan dengan doa orang soleh ini biniku hamil. Itu yang pertama. Orang kedua niatnya nih setengah-setengah. Aku daripada narejer mairing ibu hanikam aja. Tapi ada juga niatnya sedikit mengambil berkat supaya bininya hamil juga. Itu yang kedua. Ada yang ketiga nih, ini yang umpatan aja. Ada dari niat lalu napa-napa. Jadinya aku mau patikam benar ya. Jadi apabila ibu hanikam minta doa lawan sidin, aku minta doa aja mudahan biniku hamil. Hasil sama-sama pada sama-sama kepada orang soleh mengambil berkat tadi. Sekalinya hasilnya apa? Hasilnya yang pertama nang bujur-bujur niatnya mengambil berkat orang soleh dan bujur bininya hamil situ langsung bisa bujur. Ada yang kedua karena ada niatnya tadi, tapi niatnya jurang apa? 50% aja. Hamil biniannya tapi keguguran imbahnya. Nang ketiga tadi kada lalu niat hanya mengambil berkat umpatan orang aja. Dasar kata hamil biniannya. Dilihat dari apa tadi Bu? Dilihat niatnya. Memang masing-masing kita punya niat. Tapi itu masalah kian aja niat. Karena niat tahunya di hati masing-masing. Allah Ta'ala aja cukup Allah Ta'ala yang tahu. Kalau kita bertakun niat ikam apa aja lawan kawan nih kadusa biar aja niat akannya niat akan dia dalam hatinya niatnya ini. Harus bertakun. Karena dia asas amal. Karena ya bujuran niat itu ialah fondasinya amal. Dan amal itu mengikut kepada niat baik atau buruknya atau sah atau rusaknya. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa." Hanya saja amal perbuatan seseorang itu tergantung dengan niatnya dan masing-masing dari seseorang itu mempunyai niat akan mendapatkan niatnya masing-masing. Sampai di sini. Dan hendaklah wahai saudaraku, janganlah engkau mengatakan suatu perkataan, mengerjakan suatu perbuatan, atau bertekad kepada sesuatu urusan kecuali niatnya yang paling pertama dahulu ialah mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian mencari pahala yang sudah disusun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam niat tersebut. Itu niat yang paling pertama. Niat yang paling pertama ialah mendekatkan diri kepada Allah. Kita membaca Waqiah misalnya, niatnya bujur-bujur mendekatkan diri itu aja dulu. Kenapa bisa? Lillahi ta'ala dulu. Masalah kena sugih kada sugihnya itu tergantung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah melihat kepada keadaan hamba ini. Jar Allah Ta'ala hamba ini cocok diberi kesugihan.
maka waktu itu diberi. Jadi Allah Ta'ala waktu ini kada cukup lagi diberi kesugihan, karena kalau pinainya kada ingat nggih. Karena kada dosa dulu. Nah, itu Allah Ta'ala nama aturnya. Yang paling asas kita beribadah ini adalah mendekatkan diri kepada Allah. Bila orang parak lawan Allah Ta'ala minta apa aja, pasti diberi. Parak lawan bos, bosnya lah, bos batubara atau bos truk, nah, bos napakah orangnya ini parak lawan sidin. Karena bila orang ini sakit-sakit napakah diberi bos ya, karena lalu nang di bawah nih kan supan orang nang di bawah nang jauh dari bos nih ini supan kalau bupadah lawan bos nih, jadinya bupadah dulu lawan nang parak lawan bos wal padahal kan pang lawan bos ikam tuh jarni nah anak buah pian tuh ada yang nah itu nang kayak gitu juga kita nih, orang-orang wali kan parak lawan Allah Ta'ala, kita nih kan jauh, nah kita bertawasul lawan nang wali tadi nang memadahkan lawan Allah Ta'ala. Nah seolah kawan dipahami lagu lah. Nah ke situ dulu aja kan. Kalau pindah kepanjangan. Jam berapa dah? 4:30. Dalam juga Sedang aja kan dalam. Bila ada waktunya kan tadi telawus kita baca. Panjangnya. Bila ada dipanjangi. Menurut waktunya aja kalau pun hari Jumat ini kan masing-masing ada kesibukan. Kan belum bercabut lagi yang siapa nang kana. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan segala amal ibadah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan niat kita di dalam ibadah dibagusakan terus oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita disehatkan, sehat walafiat, disucikan dari harta yang halal, murah rezeki, diberi keturunan yang soleh, serta diberi taufik di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala sampai kita dijemput oleh malaikat Israel dengan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma fa'alna bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli an-nar. Allahumma astur ayyadul mu'allimina anna wa la tadhhab barakatihim anna. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta rela kalau ada salah-salah kata